Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе хорз. Цыбырӕй нӕ равдысты. Регионы разамонӕг фембӕлд фтизиопульмонологийы республикон клиникон центры разамындимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бузныг загъта дохтыртӕн сӕ профессионалон миниуджыты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой литературон журнал «Мах дуг»-ы ӕппӕтадӕмон премийы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ архайджыты. Сӕ курдиат цы равдыстой Турци, Бельги ӕмӕ Германийӕ ирон фысджытӕ дӕр. Цы фесты доны хъазтӕ, цалынмӕ Дзӕуджыхъӕуы цад сыгъдӕг кӕнынц, уӕдмӕ уӕздан маргъ дарынц сӕрмагонд уавӕрты. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Сергей Меняйло фембӕлд фтизиопульмонологийы республикон клиникон центры разамындимӕ. Йӕ сӕйраг дохтыр Кобесты Николаимӕ, медицинон наукӕты доктор, профессор Малиты Батарбегимӕ. Малиты Батарбег къорд азы дӕргъы уыд центры разамонӕг, уый фӕстӕ та уыд дзӕбӕхгӕнӕндоны президент. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бузныг загъта дохтыртӕн сӕ профессионалон миниуджыты тыххӕй. Тарнизы ныхмӕ тохмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахастой, уый фӕдыл дӕр. Малиты Батарбег бахаста сывӕллӕтты тарнизы ныхмӕ стационар байгом кӕныны хъӕппӕрис. Раздӕр ма уый тыххӕй дзырдтой хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Наталья Хорова. Республикӕйы парламентаритӕ бахастой сӕ хъӕппӕрис, цӕмӕй денджызы цӕрӕгойты ӕхсын мауал уадзой. Уыцы закъонмӕ гӕсгӕ фадат нал уыдзӕн ӕрдзон уавӕрты чи схъомыл, уыцы цӕрӕгойтӕй дзаг кӕнын дельфинаритӕ ӕмӕ денджызон цирктӕ. Уыимӕ ма бар уыдзӕн сӕ нымӕц фылдӕр кӕнын, ӕхгӕд уавӕрты чи райгуырд, ахӕм цӕрӕгойтӕй. Уымӕй уӕлдай фӕнд рахастой мауал уадзын ирхӕфсӕн мадзӕлтты пайда кӕнын дельфинтӕ, хъӕддаг хуытӕ ӕмӕ галгӕфтӕй. Дзырдтой ма нацпроект «Безопасные качественные дороги» реализацийы хатдзӕгтыл. Сӕрмагондӕй, горӕты рельсытыл цӕуӕг транспорты инфраструктурӕ сног кӕныны тыххӕй ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бацархайыныл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ ист ӕрцӕуой регионалон ӕмӕ муниципалон фӕндӕгты фондты бюджетӕй. Уыцы хъӕппӕрисимӕ дӕр депутаттӕ сразы сты. Ӕмбырды фӕткмӕ гӕсгӕ ма ӕркастысты амалиуӕггӕнджыты фарстатӕм. Уыцы къабазы фӕнд рахастой, цӕмӕй чысыл ӕмӕ астӕуккаг бизнесы архайджытӕ Уӕрӕсейы кодексмӕ гӕсгӕ административон ӕгъдауӕй фыццаг уагхӕлды фӕдыл иварты бӕсты ӕфхӕрд ӕййафой уайдзӕфы хуызы. Адӕмон сфӕлдыстады центр йӕ бӕркӕдтӕ рахаста хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы размӕ. Ам ын равдыстой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзауматӕ. Сӕ куыст ахсджиаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ныридӕгӕн фӕнд кӕнынц сӕ рӕзтыл бакусын. Куыд ӕмӕ цы хуызы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм музыкалон инструменттӕ, рагон мигӕнӕнты хуызӕгтӕ, куклатӕ, национ уӕлӕдарӕсы скифаг хӕцӕнгарз. Адӕмон сфӕлдыстады центры алы экспонат дӕр къухӕй арӕзт у. Ам архайынц сӕдӕйӕ фылдӕр ӕрмдӕсныйы. Дзанайты Барисы суазӕг кодтой центры ӕмӕ йӕ базонгӕ кодтой равдысты алы хаимӕ дӕр. Производство кукол в национальных нарядах и не только нашей республики, а также Кавказа. И в дальнейших планах у них это создавать куклы в различных российских костюмах. Адӕмон аивадон сфӕлдыстады центр байгом кодтой 2010 азы. Ӕрбынат кодта Дзӕуджыхъӕуы астӕу. Туристты горӕтимӕ зонгӕ кӕнын ардыгӕй райдайынц. Цӕгат Ирыстоны культурӕ ӕмӕ традициты тыххӕй сын бӕстон фӕдзуры экскурсовод. Уӕдӕ ма ноджы иу хъуыддаг, экспонаттӕ фенынӕй уӕлдай ма сӕ ис балхӕнӕн дӕр, кӕнӕ та ӕрмдӕснытӕн фӕнд бамбарынгӕнгӕйӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр продуктмӕ. Изделия не просто приобретаются, каждый гость узнает традиции, историю, обычаи нашего народа. Да, потому что наш центр в первую очередь существует именно для этого, чтобы передавать наши традиции и обычаи. Нӕ республикӕйы хицауад фидӕны фӕнд кӕнынц адӕмон аивадон сфӕлдыстады рӕзтыл бакусын. Ныридӕгӕн промышленности министрады кусынц сӕрмагонд программӕйыл. Ахӕм программӕ нырма нӕ уыд. Дарддӕр ӕмгуыст кӕнынц ӕрмдӕснытимӕ, сӕ хъуыдытӕм сын лӕмбынӕг хъусынц, цӕмӕй тыхсынц, уымӕй сӕм фӕкӕсыныл архайынц. Уӕвгӕ центр уӕрӕхдӕр кӕныны хъуыды дӕр сӕм ис. Мы сейчас совместно с Минимущества как бы пока в рабочем режиме. Прорабатываем возможность расширения площадей, в том числе производственных, чтобы центр от площадки, которая по сути представляет себя торговую площадь, перешло уже в формат такой производственной истории, чтобы мы могли, центр мог предоставлять мастерам производственные площади. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ма хъӕуы ноджы бакусын дӕснытӕн ӕххуысы механизмыл дӕр, ууыл бакусын дӕр бахӕс кодта. Руководитель республики нам не раз ставил задачу максимально поддерживать бизнес, поддерживать всех тех людей, которые желают проявить себя. Сегодня у нас очень много ремесленников, у нас очень сегодня много таких людей, которые своими руками творят чудеса, представляют нашу республику, вкладывают душу в свои изделия. А здесь мы видим это и по результатам этой работы это наши быт и колорит, история. Поэтому наша самая главная задача это все поддержать, объединить и чтобы никаких проблем не было у наших, скажем, ремесленников и производителей данной продукции. Мӕйы ӕмгъуыдмӕ центр фӕуӕрӕхдӕр кӕныны фарстайыл бакусдзысты, сӕ хъуыдытӕ рахӕсдзысты регионы хицауады размӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. ПЦР-тесты аргъ паддзахадон лабораториты иуӕй-иу регионты у ӕмбӕлгӕ аргъӕй зынаргъдӕр. Ахӕм хатдзӕг скодта Федералон антимонополон службӕ сӕрмагонд басгӕрсты фӕстӕ. Уӕрӕсейы ПЦР-тесты рӕстӕмбис аргъ у 1345 сомы. Биоматериал кӕй хонынц, уыцы ӕрмӕг райсӕггагӕн бахъӕуы 250 350 сомы онг бафидын. Цӕгат Ирыстоны процедурӕйы аргъ нӕ фӕфылдӕр. Мониторингмӕ гӕсгӕ ПЦР-тест кӕнӕггаг Цӕгат Ирыстоны у 800-йӕ 1500 сомы онг. Ну, должен сказать, что мы промониторили здесь в республике, во-первых, федеральные лаборатории, плюс несколько местных лабораторий. И вот такого скачка цен, как в других субъектах, мы не наблюдали. То есть мы сравнили цены по состоянию на февраль 2021 года и январь 2022. И стоимость не изменилась вообще. Ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын, уыимӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕрбалӕууын курдиатджын фӕсивӕды фарсмӕ. Ахӕмтӕ сты стратегион сессийы сӕйраг нысӕнттӕ. Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Скъолатӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕ хъуамӕ ӕнгомӕй кусой. Ацы къабазы цы райхалинаг фарстатӕ ис ӕмӕ сӕ куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уымӕн йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны Мӕскуыйы ахуырады корпоративон университеты минӕвар Александра Подымова. Ацы къабазы йӕм ис 15 азы фӕлтӕрддзинад. Делаю так, чтобы сценарно люди сами выходили на решения, которые на самом деле у них есть, сознание. Просто иногда важно, чтобы они были услышаны, чтобы они были распространены, чтобы они получили одобрение среди коллег, с профессионалов. И, собственно, для этого я создаю определенную среду, и в том числе визуально и сценарно, и достигаю результата. Стратегион сесси арӕзт у ӕртӕ хайӕ. Алкӕцыйы дӕр бӕлвырд хӕстӕ. Иу бӕстыхайы ӕрӕмбырд сты республикӕйы скъолаты минӕвӕрттӕ, профилон министрад ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты разамонджытӕ. Сӕйраг нысан ахуырады хӕрзхъӕддзинадыл бакусын. Основная цель – это развить систему взаимодействия школ и вузов. Наладить это с точки зрения профилизации системы образования. В группе уже разрабатывали что-то для себя, конечно, отметил, что мы можем в районе делать для того, чтобы улучшить ситуацию, повысить качество работы, взаимодействия с вузом. Архайджытӕ фидарӕй зӕгъынц, ахӕм мадзӕлттӕн егъау нысаниуӕг кӕй ис. Се руаджы ахуырады къабазы ӕмвӕзад ноджы фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Ӕппынфӕстаг, фӕуӕлдӕр уыдзӕн абитуриенттӕ ӕмӕ кусджыты цӕттӕдзинад дӕр. Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой литературон журнал «Мах дуг»-ы ӕппӕтадӕмон премийы лауреатты. Кады гӕххӕттытӕ, статуэткӕтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ райстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ, районты сӕргълӕуджытӕ, Цӕцӕн ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕты минӕвӕрттӕ, уыимӕ диаспорӕтӕ, фысджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон уӕнгты къухтӕй. Мадзал барӕсугъд кодтой ирон цӕгъдтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕй. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, конкурс расидтысты журнал «Мах дуг» редакциимӕ республикӕйы мыхуыры хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Сӕ курдиат равдыстой канд нӕ республикӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн бӕстӕ Турци, Бельги ӕмӕ Германийӕ ирон фысджытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй къамисы уӕнгтӕ райстой 116 авторы 305 куыстӕй фылдӕр. Уыдонӕй 36 систы премийы лауреаттӕ. Куыстытӕ ист цыдысты фондз литературон жанрмӕ гӕсгӕ – поэзи, проза, драматурги, публицистикӕ ӕмӕ аивадон тӕлмац. Мадзаларазджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныр ӕркаст фӕнд кӕнынц дыууӕ азы иу хатт цӕттӕ кӕнын. Йӕ сӕйраг нысан – ирон ӕвзаг парахат кӕнын, авторты литературон уацмыстӕ фыссынмӕ разӕнгард кӕнын, уыимӕ алы бӕстӕты цы ирӕттӕ цӕры, уыдоны ӕнгом кӕнын. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, ацы мадзал чи скодта, уыдонӕн. Уымӕй уӕлдай та литературӕйы, поэзийы, прозӕйы чи архаймӕ кӕй фӕнды литературӕйы къӕпхӕнтӕм схизын, уыдонӕн ацы мадзал у тынг ахсджиаг. Ацы мадзал, мӕ зӕгъын, журнал «Мах дуг»-ы историйы мидӕг цӕуы фыццаг хатт. Мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы литературон премийы фӕстӕ мӕнӕ ацы конкурс у фыццаг, ома йӕ уӕз ӕмӕ йӕ ӕмвӕзады дыл куы дзурӕм, уӕд. Дур-Дуры Уӕлахизы парчы фӕзындзӕн панорамон инсталляци. Баст уыдзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты егъаудӕр цаутимӕ. Конструкци конд уыдзӕн аст стендӕй. Ныффидар сӕ кӕндзысты дыууын ӕртыккӕгӕм февралмӕ. Фарӕстӕм маймӕ та комплекс ӕнӕхъӕнӕй дӕр фенӕн уыдзӕн. Регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы амындмӕ гӕсгӕ мадзалӕн рахай кодтой 450 мин сомы. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ инсталляцийы алыварс дӕр кӕй саив кӕндзысты. Парк Победы кай Цалти Сафарби кӕбӕл косуй хейе, ма Цалти Сафарби нӕ республики хецаумӕ сӕрдӕлӕууӕгмӕ бацудӕй ма си ракурдта мӕн хабал скӕнун нӕ гъӕуй, зӕгъгӕ, авт семь великих побед стендтитӕ нӕ скӕнун гъӕуй, зӕгъгӕ. Ма ин зӕрдӕвӕрд бакодта, что выделить ин скӕндзӕн мӕхемӕ чи фонд ес уордигӕй, ма нин равардта ӕхца нурбал сметитӕ заказ равардтан ма куд рарӕвдзӕуонцӕ, уомӕ гӕсгӕ баудта архайджан. Ӕнӕ сметитӕй нин косӕн нӕййес. Дыууын фыццӕгӕм февралы Цӕгат Ирыстоны райдайдзысты кусын Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты дыууӕ кадетон къласы. Байгом сӕ кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алагиры. Кадетон кълӕсты рӕнхъыты балӕууын сӕ бон у республикӕйы районтӕй дӕсӕм къласы ахуырдзаутӕн. Архайджыты ныридӕгӕн исын райдыдтой. Ахсджиаг у иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕныл раттын бацӕуыны хӕслӕвӕрдтӕ. Кадетон кълӕсты хыгъдмӕ бахауӕн ис аттестаты бындурыл уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ историйӕ тестытӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, уыимӕ физкультурон цӕттӕдзинады хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр бадӕттӕн кӕй уыдзӕн иуӕндӕсӕм февралмӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы доны хъазты мыггаг кӕй фӕфылдӕр, уый горӕты цӕрджытӕ фарон уайтагъд бамбӕрстой. Зымӕджы мӕргътӕн сӕ бынат раивтой, фӕлӕ ацы аз зӕрдӕ ӕвӕрынц сӕрмагондӕй ацы мӕргътӕн цад сыгъдӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Уый фидӕнмӕ нысӕнттӕ. Фӕлӕ ныр та куыд цӕрынц уыцы диссаджы мӕргътӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы цады рӕстӕгмӕ дон нӕй. Уӕвгӕ дзы адӕмӕн уарзон мӕргъты дӕр нӕ фендзынӕ. Цады арфы ӕлыг ӕрӕмбӕрзта йӕ мит. Тагъд йӕ сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты. С детства мы любили сюда ходить. Нӕ гыццылӕй нырмӕ нӕ бинонтимӕ уарзӕм ардӕм цӕуын. Стыр бинонтӕ стӕм, фылдӕр хатт-иу ӕрбацыдыстӕм ацы доны хъазты тыххӕй, тынг рӕсугъд сты. Хъыгагӕн, цады дон нал ис, нӕ дзы сты уӕдӕ йӕ цӕрджытӕ дӕр. Ныридӕгӕн доны ленкгӕнӕг мӕргъты дарынц сӕйраг парчы хӕдзарадон кӕрты. Уый зымӕджы ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Афтӕ ӕрвылаз дӕр. Ам доны хъазтӕн, хуымӕтӕг хъазтӕн ис, йӕ арф иу метр ӕмӕ ӕрдӕг кӕмӕн у, ахӕм сӕрмагонд бассейн. Уым ӕппынӕдзух дон ивынц. Мӕргътӕн та бон дыууӕ хатты дӕттынц хӕринаг, уыдонӕн сӕ хӕрд дӕр сӕрмагонд у. В основном это кукуруза. Фылдӕр хатт вӕййы нартхор, иу гыццыл мӕнӕу. Бирӕ сын дӕттӕм дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комбикорм. Ис нӕм сӕрмагонд адӕймаг, уый алы райсом дӕр бацӕуы, хӕрын сын кӕны изӕрӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хӕрдхъуаг не сты. Доны хъазтӕм ӕппынӕдзух йӕ хъус дары ветеринар. Ис дзы аст хъомыл маргъы ӕмӕ семӕ гыццылтӕ. Фӕлӕ фарон ам цы фондз лӕппын цъиуы уыд, уыдонӕй хъыгагӕн удӕгасӕй баззадысты ӕрмӕстдӕр ӕртӕ. Есть у нас ветеринарный врач. Ӕрбацӕуы нӕм дохтыр, ӕркӕсы сӕм, рафыссы сын витаминтӕ. Уалдзӕгмӕ хӕстӕг сын ӕнӕмӕнг раттӕм витаминтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ уыйбӕрц рӕстӕг ахуыр кӕмӕ не сты, ахӕм уавӕрты дарын пайда нӕу. Парчы кусджытӕ удуӕлдай архайынц ацы мӕргъты уавӕртӕ ӕрдзон уавӕртӕм фӕхӕстӕгдӕр кӕныныл. Хойрагӕй уӕлдай ма мӕргъты хъӕуы, цӕмӕй донмӕ хӕстӕгдӕр уой. Дон бассейны къуыри иу хатт раивынц. Фӕлӕ ацы цымыдисаг мӕргъты сыгъдӕг цады республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты бон фенӕн уыдзӕн уалдзӕджы. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Битеты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ ууыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.